Ди дика хилда, «ГӀалгӀай мотт» яхача тоабан доакъашхой. Вай тахан дешаргда Дахкизнаькъан ИбрахӀима дувцар «ДоттагӀал тассар». Хьалхара дакъа. Хала да цхьалхача цхьаь сага. Воша хинна а, е доттагӀа вале а, хьалхавала, тӀехьа отта саг воацачох оалар, гонахьара гаьнаш нилха я цун. Цхьаькха вола саг наха атта хетар, цох оза лацар, цун дош наха юкъе дай хулар. Листа гаьнаш йола нах цунна хьалха бӀарг оалаш нийслора. Хала да ирий ара цхьалха ягӀача гана. Мух ийша бац цун, дика а ийша дац цун. Хьалхарча замах вахаш хиннавар зӀамига саг Моакхаз. Шийга Хьаьжа яр цун цӀи. Ва а вар Моакхаз кхера санна чӀоагӀа, лиг мо вайга, цӀоккха мо кадай. Ший хана наха юкъе цӀи дӀаяха къонах хиннавар цун да Янарс а. ХӀанз-м дегӀа хи кӀеззига дукха соттабеннаб цун, сийрда хьежача бӀаргий а са мел деннад. Янарсий наха сий деш хиларах, Моакхаз ше а даьга Хьаьжа денал долаш хиларах а уж наха лоархӀар. ХӀаьта керча сагото есса лелар Моакхаз. Дала дукха воахаварг са да, массехана а латтаргвац сона. Цхьан бӀехача фу тайпа доккха долча нахаца, ца ховш хинна а, цатоам боала хӀама юкъе иккхача а, цу тӀагӀолла довна юхьигаш яьлча а, хьалха-тӀехьа отта саг мича ва са. Борз ше ма ярра борз яле а, жӀали орденгал хӀалак ма яй из а. Са новкъостий болаш а, соца доттагӀал леладеш дукха кагий нах бале а, хӀаьта а цхьа лераденна хӀама Ӏоттаделча, Ӏа яха тӀехьа оттаргболчарех хургба аьнна дац. Шийна бовзаш, шийца гӀулакх леладеш бола кагий нах дагааха баьлар Моакхаза. Бийботт, тӀах аьнна кхеравенна юхаваргвоацаш ва. Бакъда дукха хьаькъал да вац. Тополк хьаькъал долаш ва, хӀаьта хьаийна вац. БӀехои Совсбики кхы ала хӀама доацаш ба. Кхы а дикагӀа хургбар уж, ала ца дезача баге кхоабаш бӀехо валаре, сабар совдаьнна Совсбик а вецаре. ХӀаьта а шаккхе а тешам болаш ва. ДегӀага а кеппага а хьежача, бӀарг тӀаотташ ва бӀехо. Цунца тассача бакъахьа дийте аз е дув биа из доттагӀал. Дагаваргва-кх со Янарсийца аьнна, да волча цӀагӀа чуваьлар Моакхаз. Ламаз даь а ваьнна, сулхьа доаккхаш вагӀар Янарс. Чу а ваьнна, ди дика а дийца, наӀарга дӀаэтта сецар Моакхаз. Кулг оамалца Ӏоха, аьлар дас. НаӀара йисте шийна юхе долча гӀанда тӀа Ӏохайра Моакхаз. Дас сулхьа доаккхача юкъа де хӀама доацаш, Моакхаза юха а дагадехар цхьаккха дас шийга аьннар. ХӀатталца да волча Ӏоховш хинна вацар Моакхаз. ТӀаккха дас цхьаккха цкъа аьлар: «Хьо кхийна дӀаэтта саг ва, бера хана кхувш воагӀаш хьо хиннар ше да. ХӀанз соца нийсса цӀена доал дала саг хиннав хьох. Со хьакхашта а ца волаш, нах боацача хана Ӏоховргва хьо со волча. Даьша аьннача тайпара Ӏоаха, Ӏохайча дика а хила». Сулхьа даьккха паргӀатаваьннача гӀолла Моакхазагахьа хьахьежар Янарс. Даьла хьалха йистхулаш оамал яцар Моакхаза. Гош тӀа ши кулг а дилла, нийсса урахайна вагӀаш волча Моакхазага хаьттар цо: «Фуд, хеза керда хӀама дий?» «Ер ма дий аьнна хьона дӀадувца хӀама дац, иштта хьачуэттавар со», — оагӀув дӀахьежар Моакхаз. ХӀанз ший да бӀаргавайна, ше денна хӀама доастам хийтар Моакхаза. КӀирвенна хьахьежар Янарс. Цунга дӀа а хьежа, юха а бӀаргаш дӀаяьккхар Моакхаза. Хьалхарча замах воӀ мелла ше воккха вар аьнна, даьца дага ца воалаш, хӀама деш хиннавацар. Сайрана даьнни нанни дӀадувцаш хиннадар, ше фу леладаьд, хьан фу аьннад, керда хӀама фуд. Цу тӀехьа, хьамсара мехкахой, вай дакъа чакхдаьлар, кхоана дӀахо дешаргда вай. Маьрша дахалда шо.